Bismillahirrahmanirrahim. Ve îzâ teqeddemel müstesna alel müstesna minhu. Wextê müstesna berî müstesna minhu were wecebe nasbu mutlaq. Nasbay wacib e. Yani mutlaka yani sewan kan istisna munqati'an ve kema fiha illa himaren ehadun. Tedî himaren wextê nej ehadiye. Ne were? Ve mukaddem biye nasbay wacib e. Ew muttasilen çi İslam'a muttasil be ve kema kame illa zeyden el kavmu zeyde ev kavmê hesab bikin. Vay İslam muttasile ama mukaddem biye nasbay wacib e. Çima? Çünkü ne masumune te tabi bikin. E bedel mukaddem isem del minhu nabe. Fehmt ki? وقال الكميت ففي شعري قوتيه وما لي إلا آل أحمد شيعة وما لي إلا مذهب الحق مذهبه جمرة تو بارتي تونه إلى بارتيا آل پیغمبر صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. جمرة مذهب مذهب تونه ancak mezhebi hak ucu mezhebi Ali Ahmed sallallahu teala aleyhi ve alihi ve sellem. Fehim ki? Mesela illa al Ahmed Ahmed'e mukademe ser şiatun biye. Tamam. Bay nas bay vacibe. O illa mezheb el hakim mukademe ser mezhebu biye müstesna minhu mezhebuye. Ne var ya çoğad avu da şiatun. Al Ahmed Ahmed mudafu liye gayri musarfe. Çare fetha hati. وزن فعل على الميد ده. فهمت كيف؟ وإنما امتنع الإتباع في ذلك. شما إتباع ممنوعة؟ شما بدأ النصب واجبة؟ لأن التابع لا يتقدم على المتبوع. تام قدم اسم المتبوع؟ لا بدم قدم اسم بدل منه؟ لا. وإن كان الكلام السابق على إلا غير تامين هاتنور. جاء كلام بري إلا نتام به. يعني مستثنى منه نمذكور به. معنى تام مذكور به. نتام به معنى نمذكور به. إذا ونعني به غاية ما بغير تامي أن لا يكون المستثنى منه مذكورا. مستثنى منه يعني إيكشتان جيت تكرن نمذكور به. فإن الاسم المذكور الواقع بعد إلا يعطى ما يستحق لو لم توجد إلا. أو اسم مذكور بشتي إلا تدي الشكل دا وقت مستثنى منه تنبه. أو اسم تداين جيرا تشكو مستحق لنا صاد شاید إلا تنبونا. يعني إلا تنبونا چه ده داين جيرا ما يمكن چه أم اسمي بكنوي. بكن فعل فعل مرفوع. بكن مفعول فعل مفعول منصوبة. وقت يكون جار مجرور جار مجرور مجرور. فتقول ماذا ما قام إلا زيد. ماذا الفر مستثنى منه تنه. إستناجي هاتيا كلن تنه. نوري. إيه إلا تنه بنا زيد بنا چه؟ بنا فعل قام. وإذا سبب سبجن زيد يمكن فعل بالرفع. كما تقول ما قام زيد. مثلا ما رأيت إلا زيدا. أنا إلا تنه بنا زيدا بنا چه؟ بنا مفعول. يتكلم بكل مفعول. نوري. يعني شو يدفن مثلا تنه. من هذه يعني أحدا إلا زيدا. وأحدا شيء حسي بالنسبة. كما تقول ما رأيت زيدا. ومرت إلا بزيد بالجر كما تقول ما مررت بزيد. ويسمى ذلك استثناء مفرغا. ايش بيعرف بالاستثناء؟ مفرغ. يعني استثناء كواتيا بالا كرن. ايش ما مناسبة قالها بس ما جرب استثناء كواتيا بالا كرن؟ لأن ما قبل إلا قد تفرغ لطلب ما بعده. شنو بري إلا فالا بيش على عمل كنا إبشتي إلا. شو مستثنى منو تنبي مشغول فيه؟ artık خد كشينة مستثنى. ولم يشتغل عنه بالعمل فيما يقتضيه. ومشغول نبي ما بعد إلا يعني تشيك بشيء إلى وره بعمل كنا تشيك شخرات خوازة مثلا شرف شرف عليه قرتبونا ده بريخ ندوي شرف مفعول يكتب بريخ نجي شرف مجهول يكتب بريخ ندوي مفهوم؟ أو فعل ومفعول مجهول يجي مستثنى منه إيه مستثنى مراتب تنبه معناه تشيك خوازة نقرتيه شيخ خوازة نقرت بريخ دوي. والاستثناء في ذلك كل من اسم عام محذوف. طب استثناء ضناضة اسمك عام محذوفة يعني وقع أحد مثلا فتقدير ما قام إلا زيد يعني ما قام أحد إلا زيد. ما رأيت إلا زيد ما رأيت إلا أحدا إلا زيد. ما مررت إلا بزيد ما مررت بأحد إلا بزيد. وكذا الباقي ذات نافع. شو ويستثنى بغير وسوى. استثناء فاناش تكرن حال كون واجي خافضين شتكن جريتك يعني مستثنى وان مجهولة. أو جاء عربان شوية أو بخوجي معربين بإعراب الاسم الذي بعد إلا. أما شو نوان دا إلا حساب كن. وبشتي اسم واطنا أو شابطنا خندن أما غيره سوى بخير. مثلا تقول جاءني القوم غير زيد. أما غير بخير. شما شو دا اسم إلا بنا كلام تام وموجب نسبة واجب بو. شو غيره نسبة غيره واجب. فهمت كيف؟ çünkü خيرو كتشونا إلا. جبوك ما بعد بري مضاف إليه بو فياج بري اسم بويا. جبوك ما بعد بري مضاف إليه بو أو دوامت كي أو إعرابك وجاي داخل سر ما بعد بونا كتشونا إلا يا داخل سر ويبي. Tamam. وبخلا وعدا وحاشا استنفاناش تكرن. Hal û kewnê wan newasî be û ew xewafî de. Carna nasbê dikin, carna cerrê dikin. Wextê nasbê dikin fi'l in. Wextê cerrê dikin herfê caran e. Ve bîma xela û bîma eda ku ma ser wan hebe. Xela û eda ma ser wan hebe dibê may meseriye ye. Ve leyse ve la yekûnû, leyse û la yekûnû jî îsna tê kirin, hal û kewnê vana newasî be. Van sadece nasbê dikin. Fêm kir? El edewatu leti yustesna biha geyre illa thelâthetu eqsamîn ew geyre hale. Ew edatê ku îsna bi wan tê kirin hal û kewn ji xeyrî illa ew edat sê qism in. Xeber ew e, xeber edatu selasutî ye. Ma yexfidu daimen qismek carî cerrê dikin. Wa ma yensibu daimen qismek daimî nasbê dikin. Wa ma yexfidu tareten yensibu uxra. Hinkî cana nasbê dikin cana cana cerrê dikin. Fêm dikin xeyrî illa. Illa ji xwe me durmayê got. Fe emme lezî yexfidu daimen ew damî cerrê dikin fe xeyro we siwa. Tequlu qamel qewmu geyre zeydin. Va bi mana îlah hatiye û va di vira de mustisna pê mecrûr e. Çunkî berê mudafî lê bûya ser werê dewam dike. Ew î'raba ku daxilê ser mustisnayê wê bûna daxilê ser wê bûye. Fehm dikî? Ve qamel qewmu sîwa zeydin. Bêze bi xefdî zeydin fîhîma. Temam. Ve tu'rabu geyru nefsuha bima yestehiquhu el ismul waqi'u ba'de illa fi zalike el kelam. Îca xeyru bi xwe tê irabkirin bi çiyek mustehiqî bûna bi wî îsmê ku piştê illa batan di vî kelamê de. Yani şayet ku piştê lûr şûna xeyru illa bûna û piştê illa îsmê batane ça batana xwendin xeyru were tê xwendin. Fehm dikî? Fetequlu qamel qewmu geyre zeydin. Çima? Bi nesbê xeyre. Çimkî eger te bigotana te bigotana qamel qewmu te bigota illa zeyden te zêde mensûb xweyna. Î'raba wê daxil ser xeyro dibe. Kema tequlu qamel qewmu illa zeyden. Bi nesbî zeydin. Ne were bi nesba zeyden hatana. Ve tequlu ma qamel qewmu xeyre kelam menfî bûna. Îslam illa bûna her du caiz bûn. Öyleyse xeyrê jî caiz e, xeyro jî caiz e. Çi qama ma qamel qewmu xeyre zeydin ve xeyru zeydin. Bi nesbî ve refî. Kema tequlu ma qamel qewmu illa zeyden ve illa zeydun. Heta bedeliyet çêtir bû. Fêm dikî? Ve tequlu ma qamel qewmu geyre hîmarî. İslam İslam munqati da. Nasbe ne wacib bû? Ê di vir de xeyre nasbe wacib e. Cem Hicaziye tabî. Cem Temiye nasbe muxtar e. İza bi nasbe indel Hicazî ve bi nasbe ew raf'i indel Temî. Ve ala dalike feqis ey tu qiyas bike. Ya me xeyro go ve hakeza hukmu siwa siwa ji eyn were ye xilafen li siwayê. Siwayê gotiye na fe innehu ze'eme enneha wacibetun nasbi ala dereceti daimî. Ew gotiye siwa Ji wan elfazê ku lazimê zerfiyetê ne, ji zerfiyetê der nayênê, ew daim mensûbê ser zerfiyetê ye. Ama cumhur were nabêje. Te fehm kir? Bêje te dibê îla dibê xeyro bi nasbê tê xwendin ya mesele ciyê ku bi nasbê bi nasbê ciyê bi raf'ê bi raf'ê. Yani dibê wextê me xeyro bi nasbê xwend nasbî wî dibê amil çi berî be ew e. Ew mensûbê ser haliyetê ye. Mesela ku ca'el qewmu xeyre zeydin hal kûnî xeyre zeydin. Yani kûnî qewmî xeyre zeydin. Tamam ki were bêjî. Ji amilê halî ji xwe zaten amilê zû halî çi be ew. Zaten wextê ku te dî bedeliyet caiz be ji xwe zaten bedeliyet. Em çûn kir. الثاني ما ينصب فقط. الثاني ما ينصب فقط صار نصبيت هو أربعة ليس لا يكون ما خلا ما عدا تقول قاموا ليس زيدا إذا ليس أفعال ناقصة أصلي خدا أفعال ناقصة بو چه جێر هات اسم خبر جێر هات وەختێک بۆ استثناء جی تسا فعلیەتە وێ ناقصەتی دەوام دکە سادەجی معنى إلا کەتیکی نەوەرێ ئەما ji bo ku tabi ketiye biye mana illa art faali wê zahir nayê ji bo ku piştê illa müstesna piştê direkt piştê illa ya ji bo xeberî jî direkt ve piştê wê faali zahir nayê ha mesela na bêje qame qamu leysa القائم زيدا تنكاري ولا bêjî illa leyset be wajib istar Temam. Û Zeyden jî ji bo eslê xwe xeberî ana müstesnayê pê ji eslê xwe xeberî wê ji bo qasî müstesnayê pê ser xeberiyê ser xeberî wê. Wela yekûnu Zeyden eyn çaverê ye. Ma xela Zeyden ê zaten ma xela ji bo fi'le cerrê nake. Çimkî xela wextê ma serê hebe mayê mezin xasê fi'lê ye. Daxil ser herfa cerrê nabe. Ji bo qasî axir nabe herfa cerrê nebe herfa cerrê bo fi'lê zaten müstesnayê pê mensûbê pê be mef'ûlê wê be. Fehm dikî? Ve ma eda eyn dîsa Zeyden. Fêm kir? Beriz. Ê. Çûn kir. Ve fil hadîs. Bay di hesê de jî hatiye gotiye ma enhere deme ew çê xûnê birjîne. Mesela kir Fils. ya kevir, kevirê tûj be. Ve dukire ismullahi aleyhî û navê Xwedê bê zikirkirin li ser wî menhûr demî ê xûna wî rijiyaye. Fils. Tamam. Fekulû vexwin. Jê bixwin. Yanî helal e. Leyse sînne we tifre ew çê xûnê dirjîne gere ne diran be û ne neynok be. Vana nabin. Ne wekî tu tûj bin jî nabe. Bi dirana bibirî nabe. Fehm dikî? Sıvan nekiriye. وقال لبيد شعر قوتي ألا كل شيء ما خلا الله باطل وكل نعيم لا محالة زائل. شعر بهر تشت شخيني خدا بوشي وهر نعمت بيشبه وزائل به. يعني مراز نعمته نعمت دنيا نه نعمت آخرتي. قوتي إن كان في اعتراض كريه مقصود بس نعمت الدنيا قوتي. وانتصابه بعد ليس ولا يكون على أنه خبره. صاب باستثناء بشتيد ليس ولا يكون خبره وانا. واسمه مستتر فيه واسمه مستتر واجب استار. وانتصابه بعد ما خلا ومع على أنه مفعول وانا والفعل مستتر كان فعل أنا مستتر. فهمت كيف؟ Fils. بيبقى دينا. Nasıl? Nasıl? واو. Fils. الثالث ما يخفض الثالث ينسب أخرى جانا نصبي جانا رفعتك والثلاثة وش سنة خلا عدا حاشا. وذلك السبب لأنها تكون حروف جر فأنا جانا حرف جرة وأفعالا ماضية فعل ماضي. فإن قدرتها حروفا أجد فأنا حرف لا تغطي بكي خفضت بها المستثنى المستثنى بشوفكي. Fils. وإن قدرتها أفعالا أجد أنا فعل ولا تغطي بكي نصبته بها على المفعولية. المستثنى منصوب بسبب مفعوليته. Fils. وقدرت الفاعل ضمير فيها فعل في ضمير دون مستتر. Fils. باب يخفض الاسم وليه. Fils. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. بس وقم العبد.